Бөгөн ошонда һеҙҙең алдығыҙҙа уҡтан, йәйәнән уҡ атыш ярышы үткәрәбеҙ. Хәйерле сәғәттә бәйгебеҙҙе башлайбыҙ. Һаумыһығыҙ, һеҙҙең арала сая ҡыҙҙар, мәргән егеттәр бармы? Рәхим итегеҙ. Балалар ҙа ситтә ҡалмаһын. Һәр бер бала ҡулына йәйә, уҡ алып, сәпкә тура атырға өйрәнһен. Был боронғо йола илдә ил һөйәрлек тойғоһон үҫтергән, патриотик тойғолар үҫтергән. Ай, афариндар! Әйҙәгеҙ әле, кем алға, кем? Башкирские башкиры всегда славились своими настоящими воинами, мергенами, стрелками из лука. Башкиры участвовали во всех военных походах Российской империи. Участвовали они в Отечественной войне 1812 года. Зря смеялись французские солдаты над допотопными луками башкирских воинов. Башкирские луки и стрелы наводили страх и трепет. О башкирах слагались легенды. Северо-восток Башкирии всегда славился своими лучниками-мергенами. Салават Юлаев, Зайнетдин, Марат Ахметшин. Афарин! Әйе, исемдәре халыҡ хәтеренә мәңгегә уйылған. Йырҙарҙа, ҡобайырҙарҙа, риүәйәттәрҙә, әкиәттәрҙә ишетелә. Халыҡ онотмай үҙенең мәргән улдарын. Әммә мәргән булырға теләү генә аҙ, тырышырға кәрәк. Батыр йөрәкле, таҙа кәүҙәле, саф йөрәкле, көр күңелле, алсаҡ йөҙлө, йор, туры һүҙле булырға тейеш мәргән егет. Эйе, тап шулай. Арабыҙҙа ундайҙары бик күп. Шуға ла бөгөн ҡатмарлы ине ярыштар. Мәҫәлән, йөҙөк аша уҡ атыу. Һыбай сабып ҡарғаға атыу. Ә иң ҡыҙығы инде, йылға аша тирәккә уҡ атып, эленеп торған яулыҡты алыу. Шулай бит? Эйе. Шулай, шулай. Дөрөҫ. Ә бына бөгөн өс һынауҙы ла үтеп, беҙҙең аранан иң ғәйәр егет Мәргән исемен кем алды икән? Ул беҙҙең осҡор егетебеҙ Илнар булды. Илнарға дан! Мәргәнгә дан! Мәргәнгә дан! Мәргәнгә дан! Әйҙәгеҙ әле майҙан уртаһына Мәргәндең ата-әсәһен дә саҡырайыҡ. Күрһен әле халыҡ, күрһендәр, кемдәр беҙҙә мәргән ул таба. Әсәһен күргән тун бескән, кейәүенә тун теккән. Атанан күргән уҡ атҡан, дошмандар унан ҡурҡҡан. Бына һиңә атаһы ырыу егеттәренән затлы бүрек кейҙерәбеҙ. Әсәһенә ҡуш яулыҡ, ә Илмар мәргәнгә батырҙар еләне. Ихлас йөрәктән ҡабул итеп алығыҙ. Улы барҙың нуры бар, ул тапҡандың даны бар, улы барҙың иле бар, илен һаҡлар мәргән бар. Илем, илем, илгенәм, күҙ ҡараһы һин генәм, илгә тоғро булайыҡ, ил саҡырһа торайыҡ, ил саҡырһа торайыҡ. Ирҙәр илһеҙ булмайҙар, данлы иргә булмайҙар, данлы ирҙәр онотолоп, ерҙә ятып ҡалмайҙар. Мәргән барҙа ил булыр, мәргән дошманлы мәргән, мәргән булыр гел берҙәм, мәргән һөйөүҙе күргән, мәргән иле дан белгән, мәргән иле дан белгән, мәргән иле дан белгән, беҙҙең арабыҙҙа булһа, туры атҡан, үҙе осҡор егет ир затына тамға һуғырлыҡ. Төшмәҫ минең халҡым бөлгөнлөккә, йәшәр йөрәктәрҙә ғорурлыҡ. Мәргән булған башҡорт һәр ваҡытта әйтһә әйткән, атҡан туп-туры. Уянығыҙ әле, беҙҙе һаҡлай Салауат исеме, ораны саҡыра. Мәргән бит ул илдең намыҫы, милләтебеҙ исемен аҡлаусы. Беҙҙе маҡтап, хуплап, йырлап, яманлыҡтан һаҡлап йөрөтөүсе. Эй, мәргәндәр, сығығыҙ алға, әйҙә, һеҙҙең өсөн барлыҡ юл асыҡ. Күрһен әле халҡың, күрһен әле, Урал батыр уғын алып сыҡ. Аҡһаҡалдар, инәйҙәр, бала-сағалар телдәрендә гел мәргән булһын. Быуын-быуын башҡорт мәргәндәре илебеҙҙә тыуып торһон. Ғәмһеҙ йөрәктәргә төшөп кереп, сәм ғәйрәтен алып батырҙың, күкрәк кире басҡан уҡ нурынан Мәргән исемле йондоҙ атылһын. Мәргән исемле йондоҙ атылһын. Хәйерле сәғәттә, егеттәр, иҫән-һау әйләнеп ҡайтығыҙ. Аҡ батшанан килде беҙгә хәбәр, әйләйер ҡош-сыуарға ҡәҙәр. Оран алды бар ырыуҙар, йыйылдылар ғәйрәт. Яугирҙәргә дан йырлайыҡ, башҡорт яугиренә дан. Улар мәргән, улар мәргән. Яуыз дошман аша һауай зәһәр, утлы шарын еребеҙгә бәргән. Башҡорттар һуғыша дарман, яуҙыра утлы уҡтар. Яугирҙәргә дан йырлайыҡ, башҡорт яугиренә дан. Улар мәргән, улар мәргән, улар мәргән, Илнар мәргән. Аҡбуҙатың саба Урал тауынан, утлы һыуҙы кисеп йәнә ҡорман. Егеттәрҙең батырҙары ғәзиз ерен һаҡлай, егеттәрҙең батырҙары ғәзиз ерен яҡлай. Яугирҙәргә дан йырлайыҡ, башҡорт яугиренә дан. Яугирҙәргә дан йырлайыҡ, башҡорт яугиренә.